Tungi ro Muse hatani Adonai tu si Musa dohot tu si Aaron didok matu nasida. Dok kamu ma tu hala Israel songonon. On ma pinahan akan na jadi panganon munas yang selalu pinahan akan na di atas tanoon. Nasa pinahan na magtabirik jala bola dua tabirik na ihut magalu ima na jadi panganon muna. Alai dang jadi panganon muna siat akan na magalu sabing do siat akan na magbola tabirik na sabing. Songot uto ay magalu do inian alai dang magbola ngota birik na di baini ikon gamut do di hamu. Tole musela duk ay magalu do inian alai dang magbola anggota birik na di baini ikon gamun do di hamu. Tole musea podi ay magalu do inian alai dang magbola gota birik na di baini ikon gamun do di hamu. Tole musi babi ay magbola do na yan anggota birik na alai dang magalu di baini ikon gamu do di hamu. Dang jadi hamu mangaton sian sibuk na wakena pe dang jadi jamon muna ay gamu do di hamu. Akau do na jadi panganon muda sian saluk akan na di bagasan aik nasa na maghapi-hapi jalan na magsisik di bagasan aik di bagasan laut do di bagasan akas sungai ima na jadi panganon muna. Alai nasa naso maghapi-hapi jalan naso magsisik di bagasan laut manang di bagasan sungai sian salut na mangisik di bagasan aik do sian salut na mangalu di bagasan aik ikon hagigian doi di hamu. Ikon hagigian doi tutu di hamu dang jadi hamu mangaton sian sibuk na ikon magbias-bias hamu mida bakkenai saluhu tahe naso maghapi-hapi jalan naso magsisik di bagasan aik ikon hagigian doi di hamu. Ikon magbias-bias ko hamu na mida akka pilongon dang jadi panganon muna ay hagigian doi songot pilong gajawali lali bangar honong busi tole lali lopak do lali lapu ko di masam-masam na tole muse pilong sigak go di masam-masam na tole muse pilong uto lakupa syukung lali piuan go di masam-masam na tole muse sipau soro aek dot apapaluan tole muse situbiak ogang dot silogo-logo tole muse si bogutasik si barung go di masam-masam na nang lopong dot arip-arip nasa na majiri siat akan na maghabong na magdalan marobat pat ikon hagigian doi di hamu. Alai na jadi do panganon muna kahon sian salut na majiri na maghabong na magdalan marobat pat im akan na maghai-hai di atas nipat na akan na pinakena manibung-ibung di atas tanoi. Akodo na jadi panganon muna siani nasa masam siapok ima hapok gudong hapok suat do hapok hole o di masam-masam nabe. Alai nasa na majir na sing siat akan na maghabong na marobat pat ikon hagigian doi di hamu. Ikon gabe gamu do hamu bainoni ikon gabe gamu do hamu bainoni manangisi na manjama bakkenai ikon gamu do ibana saat go di bodari jala manangisi na mangusung siat bakkenai iko susion na pakaian na jala ikon gamu nibana saat go di bodari. Di baini nasa pinahan na magbola tabirik na alai dang bola dua tabirik nai jala dang magalu ikon gamu doi di hamu manangisi na majama bakkai ikon gamu nibana jala salut na manggocak ko tangan na magdalan sian nasa binatang na marobat pati magdalan ikon gamu do di hamu manangisi na majama bakkenai ikon gamu doi saat go di bodari jala manangisi na mangusung bakkenai iko susiodna do tangan pakaian na jala ikon gamu nibana saat go di bodari lu nai ikon gamu doi di hamu. Kaon sian namba ciri di atas tanoon ikon gamu doi di hamu songon badidit bagudung do bokas pati go di masam-masam na tole midoran robar ilik elang do siga jorong
Akai mana kamu diamu sian salut na majiri. Manangis nama jam akai dung mate ikon kamu di bana zat go di bodari. Jala salut na tininggang ni bakke nai ikon kamu doi nang salut ula sian hau manang pakaian manang ulik kuling manang takibe salut ula tai akan na penakke di ulauna ikon ko nabot doi ikon ko damo doi tuaek jal ikon kamu doi saat go di bodari dungi ias doi muse. Nasa ula siatano lihat tung suka mada butu bagasan nasin akta bakkegi salut isinai ikon kamu doi jal ikon tapokot do ulai. Nasa panganon akan na pinangan tung suka saw aek si songon itu si ikon kamu doi jala salut si inumun na inumun sian nasa ula si songoni ikon kamu doi akup ni nasa tininggang ni bakke nasa tidigang ni bakke si songoni ikon kamu doi nang tataring nang hudon ikon bola honot todo ay nakabu doi ikon kamu doi nang dihamu. Alai angko pasuk marang sumuk marang tobat iko passing doi alai tahe manangise nama jawa bakke na disi ikon kamu doi di bana. Tung suka mana bu bakke si songoni tu boni magam na naing sabu konoton tong doi yes anggoi. Alai tung suka di bain aik tu boni i habe mana bu musi bakke si songoni tu si ikon kamu doi di hamu. Tung suka mate gagam sian pinahan na jadi panganon muna hian manangise nama jawa kena ikon kamu doi bana saat go di bodari. Akup ni manangise na mangato sia bakke nai iko susiona do pakaianna ca ikon kamu doi bana saat go di bodari suang songoni manangise nama buat bakke nai iko susiona do pakaianna jala ikon kamu ni bana saat go di bodari. Jala salut guluk na mangisik di atas tanoi ikon hagigia doi dang jadi panganon. Saluhutai na mangisik makite siya butugana tole salut na maju na magopat go di salut si topat nang salut guluk na mangisik di atas tanoi dang jadi panganon muna ay hagigia doi. Unang gabi hagigia dirimu na magite siya salut guluk na mangisik jala unang gabi kamu dirimu na bainoni asa unang gabi maglidang hamu bainoni. Ayaw do Adonai debata munai di baini ikon pagbadian muna diri muna asa gabi akan nabadia hamu ay nabadia doau di baini dang jadi kamu dan muna diri munai maghite sian salut guluk na mangisik di atas tanoi. Ayaw do Adonai naung manogya kamu gua siatano misir asau gabi debata muna di baini ikon gabi akan nabadia do hamu ay nabadia doau. Ima patik tengok tu pinahan tengok tu akapidong dok tengok tu salut na manguru na mangisik dia bagasan aik go disude na manguru na bajir di atas tanoi. Asatung diboto hamu paksigang ni naramun sian na pasing dok paksigang ni pinahan na jadi panganon sia pinahan na so jadi panganon.